Oh, mandi fruts! No us vevi sintûts arivâ. Scusait. A ce che o pensavi? O jeri daûr a pensâ e a imagjinâmi a un grant zûc de ocje di fâ cun voaltris che o sês a cjase, cun doi dâts bocognons, cu lis caselis grandononis e cu lis pedinis cu la forme di cjan, sì. Ah, bon, va ben, Vigji, no cu la forme di cjan. Ma po, no ti ai mighe dite che ancje tu tu jeris a zuiâ cun nô? Oh, ben. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Mamà. Mandi Daria, mi clami Stefano, o cjali Maman di cuant che o jeri piçinin. Mi plasarès tant zuiâ cun te. Maman. Mandi Stefano, tu mi âs fate vignî une biele idee. Ce disistu tu e ancje voaltris che o sês a cjase se o zuiassin insiemi? Jo ca te mê biele cjasute di Maman e voaltris a cjase vuestre. Alore, scomencìn cuntun zûc. Lait a cirî ator pe cjase cualchi libri. Cumò o voi a cjolu ancje jo. Velu ca! Provait a meti il libri sul cjâf e lait indenant indaûr cence fâlu colâ. Cussì. Oh. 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 Cumò, provait cun plui di un. Cun plui di un. Oh! Sì, ce biel, fruts, chest zûc mi plasone. O podês provâ a fâ garis cui vuestris gjenitôrs, cui vuestris fradis, sûrs o cui nonos. Al è propit biel zuiâ in compagnie. Spiete, spiete. Vigji! O vuei propit fâ un zûc cun te! Fruts, provait ancje voaltris a zuiâ al zûc dal façolet. Par chest zûc a coventin dôs scuadris. Ogni partecipant al à un numar. Al covente ancje un altri zuiadôr che al ten il façolet. Cui che al ten il façolet al pues clamâ un numar. Cui che al à chel numar al à di cori a cjoli il façolet. Cui che nol rive a cjapâ il façolet al pues cori daûr di chel altri partecipant par cirî di tocjâlu e cussì al cjaparà lui il pont di chê corse. Si pues lâ indenant tropis voltis che si vûl, clamant ducj i numars des dôs scuadris. Vuê o zuiarìn jo e Vigji, e a tignî il façolet o sês voaltris che o sês a cjase. Dai, clamaitnus! Numar un! Lu savevi. Lu savevi che no tu varessis fat nancje un salt piçinin. Chest pont lu ai cjapât jo. E cumò che si sin scjaldâts, o podìn fâ il zûc plui biel che al sedi. O costruìn une cjasute. Sì, une cjasute cun cjadreis e bleons. Tada! Cjalait ce biele cjasute. Cuasi cuasi o voi ca sot. O podarès ancje cjoli un libri e une buine mirinde. Savevistu e saveviso che e je la zornade mondiâl dal zûc? Sì, cheste e je une zornade par fâ fieste al zûc, par zuiâ cui amîs, par cognossi gnûfs amîs e gnovis ideis di zûc. Al baste pôc par divertîsi, come che o vin fat nô prime te cjasute di Maman. A bastin dome trê ingredients: la fantasie, il divertiment e la ligrie. E se o pensìn di lâ fûr tal zardin, a son ancjemò cetancj altris zûcs di podê fâ. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Cjatait ta cheste imagjin la frute che e bale. O vês 5 seconts. Pronts? Vie! Ve ca la frutine che e bale. Le veviso cjatade? Brâfs! E dulà ise invezit la frute che e zuie di tignî il libri sul cjâf? Cjataile in 5 seconts. Pronts? Vie! La frute che e zuie di tignî il libri sul cjâf e je ca. E par ultin, cjatait il frut che al fâs la gjeromete in 5 seconts. Pronts? Vie! Velu ca che al è. Veviso cjatât ancje lui? Bravonons! Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Mandi fruts. Savêso che o ai let sul gjornâl che te citât là che o soi a stâ e je la zornade dai zûcs? E cui che al rive prin al vinç. Ma no sai ce. Ma stant che jo soi Bete, o ai decidût di partecipâ istès parcè che o soi simpri plene di ideis. E duncje, savêso ce che us propon? Us propon il zûc Mangje Ovuts. Nus coventin une butilie di plastiche, un taiarin, ocjo di no fâsi mâl, eh? Fasêtsi judâ di un grant. Fuarpis, spali, un penarel blu, un neri e un ros indelebii. Une balute di chês cu la forme di uvut, come cheste. Pôc plui in jù dal cuel de butilie, disegnait l'ôr. Al pues jessi dret, se o volês fâ un pessut, o dintât par trasformâlu intun scuâl. Jo lu fâs a forme di pes. Cumò taìn l'ôr. E cumò colorìnlu, disegnant il nestri pessut. Cjolêt l'uvut. Ancje chi disegnìn un biel pessut. E cumò cu lis fuarpis sbusait la part inferiôr. Cussì. Fasêtsi judâ di un grant a fâ chescj passaçs. Metêt dentri il spali e fasêt un grop. E tornait a sierâ l'ovut. Fasêt une busute ancje sul tapon de butilie. Oh, ma fasêtsi judâ di un grant. Impirait cumò chê altre estremitât dal spali e tornait a fâ un grop, ancje ca dentri dal tapon. Sêso pronts par zuiâ? Cumò o vês di provâ a fâ jentrâ la balute dentri de bocje dal pessut. Jo! Oh! Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. A balin sì lis fueis di autun, a balin sì in piçui cerclis, a balin sì cui miei piduts, a corin simpri ca e là. Narançon, vertis e zaris e viot là a son resistantis. A svolin sì, a svolin cul vint, che al sofle simpri fresc. Setembar, otubar, novembar, a son rivâts chi cun nô. Ancje tal nestri zardin i foncs a cressin ca e là. Daûr dal arbulut, chel che al è plui alt, o viôt une ombre misteriose. La ombre dal plui brâf pitôr che al è. Bruno, il so non al è. A colin jù cruessis cjastinis, a cressin za cocis grandonis. E tai zeis lis mentìn dutis par fâ une fieste insiemi. Setembar, Otubar, Novembar, a son rivâts chi cun nô. Ancje tal nestri zardin i foncs a cressin ca e là. Daûr dal arburut, chel che al è plui alt, o viôt une ombre misteriose. La ombre dal plui brâf pitôr che al è. Bruno, il so non al è. Bruno, il so non al è. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Zuiâ di platâsi. Cui zuial di platâsi? Jo no, o stoi masse timp a cirîti. Jo no, o vuei fâ un pisul. Jo no, o soi che o pronti di cene. O zui jo. No, tu no. Tu viodis dut di adalt. Masse pîts o masse pôcs? Va ben, no stin a zuiâ di platâsi. Cui vuelial zuiâ di dâsi daûr? Jo no ai pîts, no rivi a cori. Jo o ai masse pîts, ma o soi lente. Jo o rivi a cori, ma o ai miôr svolâ. Ancje jo, fasìn une gare di svol. Sigûr che in chest bosc no mancje la diversitât. Vigji, zuìno alc insiemi? Dai, ce zûc ti vegnial iniment a ti? Scolte, a mi mi vignarès iniment un zûc che si clame Tache la code al mus. Cui voi sierâts o vin di cirî di meti la code dal mus al puest just, ma jo lu varès pensât intun mût plui origjinâl. O ai pensât, scoltimi ben, eh? Tache la code al gjat! E chel gjat tu sês propit tu! Ma dai, Vigji! Ma ven ca! Joi, dai, ven, che o zuìn insiemi! Maman! Ce robononis, fruts! O soi tal ocean, ce biel! cemût soio rivade? Ben, cun Maman o pues rivâ dapardut. Oh, Mari sante! Un scuâl! Oh, une copasse di mâr! E un dolfin! Chestis bestiis no lis vevi mai viodudis. Ma sigûr, parcè che in Friûl no lis vin. Oh, miôr se o torni indaûr. Un scuâl! Oh, jo. Oh, un messaç intune butilie. Me vêso mandade voaltris, fruts? Viodìn ce che al è scrit. Mandi Daria, o soi Adele di Perteade. Nus contistu alc sui oceans che a son su la tiere? Graciis e maman. Mandi Adele, mi pâr propit che o sin intal puest just par rispuinditi. Anìn a scuvierzi insiemi i oceans. Fruts, viodêso chest mapemont? Dut ce che al è celest al rapresente dute la aghe che e je intal mont. Ce che nol è celest al rapresente la tiare. E duncje i continents: Europe, Afriche, Americhis, Asie e Australie. Anìn insiemi a scuvierzi cuâi che a son i oceans. I oceans intal mont a son cinc: l'Ocean Artic, l'Ocean Antartic, l'Ocean Indian, l'Ocean Pacific e l'Ocean Atlantic. L'ocean plui grant al è l'Ocean Pacific, che al bagne lis cuestis de Asie, des Americhis e de Oceanie. Pensait che intal Ocean Pacific e je la part plui profonde che e cjape il non di Fuesse des Marianis. L'Ocean Atlantic al è il secont ocean plui grant di dut il mont. Al bagne lis cuestis de Americhe, de Europe e de Afriche. Pensait che la prime nâf a vapôr che lu à traviersât e je partide dai Stâts Unîts par rivâ fin in Ingletiere tal 1838. Cheste nâf a vapôr si clamave Savannah. E l'Ocean Indian? Induvinait! Sigûr, al è il tierç ocean plui grant dal mont. Al bagne lis cuestis de Afriche, dal Medi Orient, de Asie meridionâl e de Australie. Pensait che al è l'ocean plui cjalt di ducj i oceans dal mont. L'Ocean Artic si cjate ator dal Pol Nord e al è il mancul profont di ducj. La plui part dal Ocean Artic e je fate di glace. Il cuint ocean al è l'Antartic. Si cjate inte part meridionâl dal planete e al va de cueste antartiche fin al Ocean Atlantic, al Ocean Pacific e al Ocean Indian. In pratiche al fâs un zîr ator ator di dute la tiere. E alì la temperadure e je une vore basse. Ce frêt! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.it. E U, o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Provait a contâ trops pes che a son tal ocean. O vês 10 seconts. Pronts? Vie! I pes a son 19. E cumò, trops pes ros sono? Provait a contâju in 5 seconts. Pronts? Vie! A son siet pes ros. E chei zai, trops sono? O vês 5 seconts. Pronts? Vie! I pes zai a son siet. Brâfs! Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Ce matucele che e je Bete! Spiete che le clami. Pront? Mandi Bete! O soi Daria! O ai let sul gjornâl la notizie bombe! Tu sês stade intun sotmarin ae discuvierte de vite sot dai oceans. Ma ce bule che tu sês! Sì, Daria. O ai vinçût un biliet par podê fâ un viaç dentri tal ocean suntun sotmarin, parcè che jo o soi Bete e a mi nissun me pete, e dentri tal ocean jo o voi drete. Salmons, tons, crustacis, pes spade, chescj a son i pes che jo o ai cjatât dentri tal Ocean Pacific. E tal Ocean Atlantic vivino lis stessis bestiis che tu âs cjatât tal Ocean Pacific? Tal Ocean Atlantic o ai cjatât i trichecs, il ton ros e il scual blanc. Dal scual blanc o ai cjapade une pôre, ma une pôre. Oh, di bon che o jeri dentri dal sotmarin. E tal Ocean Artic e Antartic? Tal Ocean Artic o ai viodude la rene. No, ma cence Barbe Nadale. Ah, tal Ocean Antartic o ai viodût il pinguin imperadôr cuntune biele corone tal cjâf. E po dopo, tal Ocean Indian? E tal Ocean Indian mi soi fate cuatri ridadis. Sigûr, parcè che o ai viodût il pes pampagal. E po dopo il pes paiaç. Oh, ce ridadis! Il pes agnul e il pes pavee. Ben, visimi la prossime volte. Mi plasarès cetant vignî cun te. Sigûr, parcè che tal sotmarin a Daria e Bete a lôr nissun je pete. Mandi, mandi, Bete. Daria. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Une gnot tal museu. A jerin cuasi lis 7 di sere e aromai il Museu Furlan di Storie Naturâl al stave par tirâ jù la sierande. Un zovin vistît di neri si presentà li de jentrade e al domandà al custodi se al podeve tornâ dentri di corse a viodi se il so orloi al jere sbrissât fûr di cualchi bande. Po ben bon, jentre, ma fra 10 minûts tu âs di jessi fûr di chi. Il zovin lu ringracià e al tacà a scrusignâ a lunc e a larc une par une dutis lis salis. Il vuardian intant al tirà jù la sierande a trê cuarts e al scomençà a sierâ la casse. Passâts 10 minûts e no viodint tornâ il zovin, al lè a cirîlu. Al passà stanzie par stanzie, ma nol rivà a cjatâlu. Dopo rivât te ultime sale, però, al viodè che la puarte di sigurece che e dave su la place e jere vierte. Ma cjale tu la zoventût di vuê, no à plui creance, al barbotà. Dit chest, al sierà la puarte, al distudà dutis lis lûs e al sierà il museu. Il zovin però al veve fat dome fente di jessî e si jere platât tai servizis. Infin al jere dome lui tal museu e al podeve meti in vore cence fastidis il so plan: robâ un dai esemplârs plui rârs dal mont di scarabut. Lât fûr dai servizis a pas fofs, al lè viers la sale numar 5, chê che e tignive la plui grande colezion di insets di dut il paîs. Jentrât te stanzie a jerin doi scjalins piçui. Al zovin i sbrissà il pît suntun di chei e pataponf! Al colà par tiere e al cjapà une biele bote tal cjâf. Intant, in chês altris salis, Vêso sintût ancje voaltris ce repeton? e disè la bolp. Sigûr, anìn a viodi ce che al è sucedût, al sugjerì l'ors, e cussì a faserin. Rivâts sul puest, a vioderin il zovin cjapât a incidi il veri dal satûl. Cjalait li, ce raze di macaco! Al pense di podê puartâ vie pacific il nestri amì cence che nissun i disi nuie, al comentà il lôf in mût sarcastic. La bolp alore a fasè di mot ai zupets e lôr a clamarin i grisons. Intun baticei la sale numar 5 e jere plene di besteutis che a criçavin. A pene che ju viodè, il zovin al molà jù ducj i imprescj e al tacà a cori plui che al podeve viers la stanzie numar 4. Al rivà juste a sierâ la puarte daûr di se e a tirâ flât prime di inacuarzisi che i mûrs tor ator a jerin ducj sfodrâts di paveis di gnot. Nol ve timp nancje di berlâ che a jerin za dutis intor di lui. Al cirì di parâsi miôr che al podeve e a fuarce di dai al rivà ae sale numar 3. Maledetis paveis, no ti lassin mighe, eh, al disè. Nol rivà adore a finî di fevelâ che denant di se al jere il gredei plui grant che si fos mai viodût. 400 pîts a jerin deventâts bocognons e si jerin fats sù un cun chel altri. Ma alore le vês propit cun me, si lagnà il frutat. Al provà a fâsi strade cirint di disberdeâ lis bestiis, ma nuie ce fâ. Si poià par disperazion suntun di lôr e si inacuarzè che a jerin come astics, alore al pensà ben di saltâ parsore di ognidun, fintremai che al sarès rivât di chê altre bande de stanzie. E cussì al fasè. Al jentrà te sale numar 2 e dut al jere cuiet. Oh, tâs, tâs, che le àn capide, dissal il zovin. Ma il biel, come che si dîs, al veve ancjemò di rivâ. La puarte daûr di se si sierà a clâf. Lis lûs a tacarin a cimiâ e lis cassis des mumiis a tacarin a vierzisi e a sierâsi a timp, come se a fossin tambûrs. Alore ducj i vues dai dinosaurs a mudarin in scheletruts umans e un par volte, a timp cu lis cassis, a lerin a cenglâ il disgraciât e a tacarin a balâ ator ator di lui. Chel, si pues crodi, al jere deventât blanc come un linzûl e plen di fufe. Nol veve plui surtide e al tacà a preâ: «Pietât, lassaimi lâ vie!» Di fûr, intant, il soreli al jere jevât e il custodi al rivà puntuâl aes 8 par vierzi il museu. Nancje rivât, al sintì dut un bruntulament che al vignive de sale numar 2. Al corè svelt sul puest e al cjatà il zovin de sere prime par tiere, mieç indurmidît, che al murmuiave: «Lait vie, brutis besteatis, molaimi!» Il custodi alore al lè tal stanzin, al cjapà sù un seglot plen di aghe frede e splash! Lu disvuedà intor de muse dal zovin che si sveà di bot. Par fortune al jere stât dome un brut sium. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Lis balenis in mont. Cocal, ma tu lis viodistu mai lis balenis? Sigûr, tal mieç dal mâr. Jo lis ai viodudis ancje in mont. No sta a dî bausiis, no son balenis in mont. Ma a jerin pardabon grandononis. Sêstu sigure di no vê doprât il binocul? Il cjant des balenis. Lis balenis a son une vore bielis, creaturis grandononis, ma ancje tant nininis. Mi plasarès fevelâ la lôr lenghe. Al sarès biel, ma lôr a son timidutis cui oms. E tu, rivistu a fevelâur? No, ma ogni tant o cjanti cun lôr. Ce maravee! Oh, Ce trancuilitât tes aghis dal Ocean Pacific. Duar, duar. E je la juste atmosfere par podê polsâ in pâs. E o vin viazât avonde e tu tal meretis. Lu savevi! L'odôr di salmon ti à sveât. Tu âs propite un nâs espert di pes, tu, eh? Maman, fruts! Une rose dal paradîs che si le clame ancje rose di San Zuan. Un ramaçut di noglâr, la mente, la rude. Ah! La urtie! O ai di stâ atente a la urtie, che se di no mi picin lis mans. No pensi di rivâ a cjatâ di bessole lis plantis. Forsit o varès di domandâ a Vigji di judâmi. Vigji! Vigji! Ma dulà sêstu? Simpri a platâsi al va chel pelandron. Mandi fruts, sêso za achì? Jo no cjati Vigji di nissune bande. Lu vêso par câs viodût? Ma viodìn intant cui che nus scrîf. Mandi Daria, ogni an jo e mê none o lin tai prâts di Cepletiscjis a cjapâ sù rosis e jerbis par fâ il mac di San Zuan. Vegnistu a fâlu cun nô? Une bussade, Margherita. Mandi Margherita! Oh, ce biele idee che tu âs vude, sigûr che o ven, vulintîr. Ma ce disistu se o spieghìn ai nestris amîs che a son a cjase ce che al è il mac di San Zuan? Propit vuê a buinore o ai scomençât a cjapâ sù cualchi plantute par fâlu. E vualtris fruts? Lu cognossêso? Il mac di San Zuan al è un macet di rosis de tradizion furlane che si met adun prime che al jevi il soreli, cuant che la rosade e bagne ancjemò lis fueis e i pics des rosis. Si lu picje fûr des cjasis par un an. Cussì al protegiarà la cjase, lis fameis e lis besteutis che a vivin cun nô. Si lu fâs inte gnot tra i 23 e i 24 di Jugn, che si clame gnot di San Zuan e che e segne il solstizi di Istât. Cheste gnot e je impuartantone parcè che e segne il passaç de Vierte al Istât. E je ancje une gnot une vore magjiche parcè che... Daria! Daria! Cui isal che mi clame? O soi chi di fûr, Daria, ven! Ma no sai ce pensâ. Ma, Vigji? Ma indulà ti jeristu platât? Sot dal morâr a durmî. Ce? Cjacaristu? E par furlan? Al capite. Ma cemût isal pussibil? No lu sâstu? La gnot di San Zuan e je la gnot indulà che il mont de magjie si intromet in chel dai oms. Jo o savevi che in chê gnot a puedin passâ sbilfs e strîs, ma... E i animâi a fevelin. Ma cumò o soi stracut, o torni a durmî. A dopo. Fruts, ce robononis! Vêso sintût? In cheste gnot i animâi a fevelin. E ancje Vigji! Oh, chi a Maman Al capite simpri di dut. Oh, Marie Sante. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o rivais a cjatâ in 5 seconts i sîs ogjets che us mostrarai. Indulà isal l'arbul cul curisin? Brâfs! E il miluç? Ce voli! Cumò cjatait il nûl e l'arc di San Marc. Bravonons! E il gjirasôl invezit? Indulà isal? E la carote? Orpo, ce smicje! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Dodo e il cocâl. Test e ilustrazions di Loreta Gambellini. Dodo e il cocâl. Dodo, un biel orsut cun doi grancj voglons e la pelice fofe, che al viveve cu la sô famee tal bosc di Mieç, chel dì al jere sentât sot il puarti de sô cjasute. In chel al passe par li un biel cocâl che, come ducj i cocâi, al jere daûr a balinâ di alc di bon di mangjâ. Po? Ce fâstu? I domande il cocâl viodintlu di bessôl e pinsirôs. Sù mo, ven a fâ un zîr cun me, tu ti divertirâs. Tachiti a la mê çate, anìn a svolâ. Dodo al jere incert. Svolâ jo? Oh, ce pôre e cemût! Al pensave. Ma po, plen di coragjo, al grampe la çate dal cocâl che, slargjadis lis grandis alis, al cjape il svol e al va sù, sù tal cîl, simpri plui adalt. L'orsut al cjalave abàs, al jere dut maraveât. Oh, ve lajù la sô cjasute. Ve i biei prâts dulà che i plaseve tant cori. Ve lis boschetis li che al lave a nolis e a coculis. Lis cjarandis ator ator i cjamps. Il riul dulà che al lave a bevi e che al parave vie la sêt cu la aghe frescje. E po vie, vie cul cocâl, sù, sù, adalt, tal cîl, fin a tocjâ i nûi. Un aiarin deliziôs i cjareçave la muse e i savoltave la pelice. Lassù al jere dut un cidinôr, une pâs cul cîl turchin. Il soreli lu scjaldave cun dolcece e intant il cocâl al svolave e al svolave. Dodo al jere tal so biel stâ, al jere propite content. Lui si sintive lizêr come une plume, ma ancje fuart, parcè che al veve vinçude la sô pôre. Dopo vê svolât un biel pôc tal cîl turchin, il cocâl al tache planc a planc a vignî jù, fin a poiâlu denant la sô cjasute. Mandi Dodo! lu salude e cuntun colp di ale al file vie. Su la puarte de cjase e stave la mame orse, che dute contente i ven incuintri. Velu ca, il gno piçinin, ah, il gno figot. Ninin, tu sês rivât dongje, biade l'ore. Oh, tu savessis, mame, i conte braurôs. O ai svolât e svolât tal cîl, sù, sù, adalt, fin a tocjâ i nûi. Jê lu cjape a bracecuel e i da une biele bussade. Oh sì, mamute mê, ti vuei ben ancje jo, i dîs l'orsut, e contents a jentrin in cjase. Sul fogolâr e jere biel za pronte par Dodo une biele scudiele. E jere plene di lat e di mîl, che a Dodo i plaseve tant. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Il polin. Cis! Stele, âstu rafredôr? No, o pensi che e sedi alergjie al polin. Ma nol varès di jessi tant polin ator cumò. No, ma forsit cualchidun lu à intor di se, parcè che al è simpri ator cu lis âfs. Ce biel durmî! Chest fin di setemane o voi a svolâ sore des monts. Jo o larai al mâr. Ce biel! Jo a viodi un museu. Ce biel! Ors, e tu? Simpri chê, di lunis fin domenie. Durmion che no tu sês altri. No cjacaristu plui cumò, eh? Ma ce zornade magjiche vuê. Cumò che o vin picjât il nestri mac, o podìn stâ trancuii dut l'an. E l'an che ven, la vilie de dì di San Zuan, come che tradizion e vûl, i grancj a podaran brusâ il lôr mac di San Zuan intai fogarons dal solstizi di Istât, cussì che al puarti fortune. E fruts, jo us auguri pardabon che il vuestri mac di San Zuan us puartedi tante fortune al vuestri Istât. Nô si tornarìn a viodi tal mês di Otubar. Us auguri buinis vacancis e o speri tant che o podedis divertîsi come mats. Maman! Salude, Vigji! Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do Gran Furlan. No sta pierditi furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan.